Şıralı renklär, incä detallär hem uşak fantaziyası. Bu sergi gerçek bir incä zanaat yortusuna çevirer. Burada gösterili, nasıl uşaklar kendi duygularınnan ilkäz hem ruh havasını duyup göstererlär. Пасха — это очень светлый Paskellä pek aydın hem önemli bir yortu. Biz kızkardaşımınnan birliktä biserdän gözäl işleri hazırladık. Yımırta, paska, sepet. Elimdä tavşan. Hepsi Paskellä yortunun simvolları. С цыплёнком. Это матрёшка, это ещё одна паска плоская, а это зайчик. Это всё символизирует праздник Пасхи. На уроке лепки мы приготовили Derslerdä biz üürediciylän bölä bir yapracık yaptık. Onun içinä yımırta var nasıl koymaa. Pek gözäl. Пасхальное яйцо. Очень красиво. Genç avtorlar kendi duygularınnan paylaşêrlar. Onnar annattılar, ne ilham verdi onnara bu el işlerini yapmaa, ne materiallar kullandılar hem nedän Paskellä yortusu onnar için önemli. На Пасху красят яйца. Paskellä gününä karşı kozanak pişirerlär, yımırtaları boyêrlar. Ama bän kendi dostlarım için bölä bir küçük sevinmeli sürpriz hazırlêêrım. Эту работу я специально Bu resimi bän Paskellä sergisi için yaptım. Burada paska hem boyalı yımırtalar. И крашеные яйца. Yaradıcılık evin resim çevresinin pedagogu Natalya Deçeva açıklêêr, ki bölä sergilär uşakların becermeklerini göstererlär, hem uşaklar adetlerimizi üürenerlär. Тематика и атрибутика праздника, она не меняется, поэтому, собственно говоря, Paskellä yortunun teması hem atributları diişilmeerlär. Uşaklar çalışêrlar yaratmalarında Aydınnık yortusunun tertiplerini kullanmaa. Gerçektän pek gözäl hem meraklı. На самом деле работы очень красивые, очень интересные. Üüredicilär nişannêêrlar, ki Komrat kasabasının yaradıcılık evindä uşakların el işlerindän kurulu sergisi yortulu günnerindä musaafirleri sevindirecek. Natalya Jelezova, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.